Emek hini pen Karbi atum hem kiru theklongle tik. Emek neno hini pen hem kiru asi aklongle tik ke Karbi atum ajat thip nangji. Lapen anparta non laso kachesong ason, pi atum nang-ik nang. Ketok te ke tonglo sero. Pini Meghalaya nang le Meghalaya atum longle nangkeponlo pu. Tame itum Karbi alongle si ponlo ke Karbi atum chesongsi, kachesongji komatlo. Penap ke AMUP KSA, komatne ke Ingti KSA, penap ke Teron KSA, penap ke ASDC, penap ke BJP, penap ke KPHLC. Hari Karbi alongle si pon Karbi atum chesong le choklo ta. Kakali, pasang tongkai. Hemprek ke anta ilitum akangthim nai akachesong pulotangte Hemprek ke ilitum long. Ta laso Hemprek anta, ne Hemprek vangthek pu, ne Hemprek vangthek pu. Anuttin ta la rat tari klem nangphutu, amethang party jongjong aphan Hemprek amen pen lok rat tongphutu. Nangli election campaign kevanglo pulotangte, nangli kechengsi election manifesto ke, ne bhara pahai non, ne Hemprek nangphutu. Tangte alangli alamthe ke lahelo, lasi asitin a-political party, asitin atum ta labangso manifesto mate si pini Hemprek kachesong aphan penap suri isi, penap pharo pho, penap pharo anuttin chesong dama pini nangpre joni state government ta pini ladak abangke itum aphan Karbi atum nangpavir atum asi atum akrong. Karbi atum aphan ke jirpi asonsi non aman longlo. Adun nangchekom longlo. Pi atum lang nangkule sarthe bang chorong le to kali. Ladak itum pini Karbi View Site along ke nangpu Chandra Dera ke hai ta, alanglitum alongle ta, Medi pata chot tan. Sitame alongle komatlo kejoke, kiti kiti sisno to thip. Henti kiti langkoi tha. Sita ilitum dak semetet Karbi Anglong Autonomous Council kateri kiri rong kiri rong hana Karbi kali. Ronghang akur ke Karbi bo. Tang di di bola dak di kiri ke. Lapen klem thekthe, prote kasun to nang ke klem thek atum bola. Lasi, amut pi abangke nangli pi APHLC atum noi, BJP atum noi, Congress, APHLC atum noi, ketok ke thepik, thepik, thepik. Penang atum pulo, song pen klempo. Song pen laso, song si klem lempo. Party pen klempo. Laso song si, laso party si klem lempo. Dhorom pen klempo. Laso dhorom le lake bang, dhorom le bang lempo. Pini Karbi pu chepathe nangpo pini abangke. Nelitum tribal kap nong bunyi pu. Karbi kali lagi tu. Aphrangsi MP Karbi pu chini det aphi chejong nang komat komat chejong itu. Pini Doctor Numal Momin ke tribal kali ante. Tangte pini di bolo Karbi Anglong district pini Bokajan tapi district dari Bokajan oke. Pi apotlo pini nangpu Meghalaya, Mizoram pi apotlo, ahem pi ke Bodoland, Khasiland. Tangho, kaprek kaprek ke Tipraland tangho. Adim pe ke po, itum ahem pi sai selo, hem isi lo. Karbi pu kachipu nangji adim ta do, lapen itum inglong aso pu kachipu nangji adim ta do. Lasi athe pi ke, kechokche ke di, songja si chokche kaita. Songja atum kechokche jone si pinamut pi abangke itum la song tinggal ya. Kodak, joya pen ai rat chetongji ma ba, rat chetongji ma ba. Penang tangka mahalong si tore ne sonte, itum an si jam chetong, atam ne pilo. Pini kachesong rat kacheter puke, pini Karbi akhei kachesong rat kacheter puke. Mai pen tar sesen ke non de nang hedi. Non de na. Karbi duk pati pen. Pini Karbi atum kachesong ajoine pen pini bithi kurat angtong ningki kin ilurin poi he. Kopi apotlo Karbi si kachesong. Itum poi kangki theklong itum. Lasi, laso ahemprek kehang abangke ilitum laso PGR VGR kachesong tunje tik abangke itum hemprek alam ta ningje nangne, kopi kachesong ningje nangne itum. Lapen, komane dak council katari abang atum jongsi PGR VGR ke kono sa tunje putangte alban Karbi si hok edat nangji. Kaphiri meyang kangthepik, kiri meyang kangthepik lo itum. Lasi. Sene nangchipilo ili dotik netum nangpe mathiji ke kangthi malom. Ruve pi mongve pi inghun ki-ik bang non nangdai kangthiji ove ti malom. Nangman patheverji arnam ason, netum nangmanpiji hinchong ason. Hinchong manpiji ma itum? Hinchong manpiji ke itum di. Labangso a-Karbi Anglong aphan itum inghun ke langnon, tomon herai langnon, itum arjap phit pen tongsi raikom ke pulotangte, ilitum Karbi pu kachipura therak nangji. Lapen pini labangso amei along nangkedunde atum ke anuttin labangso ning konai kono pindak songja potum pen, nelitum pen ansose kethek ke nelitum dolang. Nangjanai pon nelitum aphan. Nangjanai ponpo, pini pini ning keduk mo pen, an katak pen penang apor pen, kadang nang erok pen, kore pen ning kereng penang dolo, kachepaduk penang, adak lo charli song penang lo chepaduk lo. Ada prang la chetonglo, danglo, idu labang pu chetonglo di. Sar ko, chetong ke pinang di ko, chetong hong lo ko. Sar neli gari ada nang kelong pen siap ko. Neli karjulong pen neli mek ri kachek, aku kachek. Mane anuttin ta isi angkang bidang ke Karbi atum non ta rat tu kemang bilang. Non ta rat tu kemang bilang non ta. Kechokche ke kaita songja tu kechokche. Penap jongsi labangso PGR VGR kachesong jongsi penap jongsi anuttin aparty atum pas pasan song thai lo penap itum na. Chesong jampo, prak jampo, prak jampo. Anuttin alongsi bar jampo. Anuttin arjap jampo. Rat aphan anuttin kethan kapreko. Pini Sixth Schedule alam kethan na ta ini kan thong tanglo. Hemprek kehang alam anuttin kehang kaprek dotanglo. Ta Hemprek ke isi vet penangji itum. Kechokche ke ilitum suya to ketante. Si jat punon itum amut pidang ke itum non patir di pen nasi pulo. Song ta patir nangnelo, dhorom ta patir nangnelo, itum bang kapatir ke bang ke Karbi. Karbi pu patir nang. Lalo pule kapadusi ke laso chatai nanglo. Labangso chatai pen jongsi itum jongsi patir thekthe pulotangte. Ilitum kapadusi ke kivir. Arnisi apor nangleji ilitum. Non apor ke ilitum Karbi akur nangchetokdun kangtung, Karbi Anglong along longle phelang kenam kangtung aphan Karbi akur nangchetokdun kangtung dotiklang. Seta mo isi apor nangleji ilitum si keche akur chetongdun nangle apa apa ma? Keche akur chetongde itum rengde to. Keche akur chetongde itum hai he to. Keche akur chetongde itum rengde to. Pensi methang methang akur chelareji. Guwahati ke dorong ke apur kete. Lasi labangso ipi Karbi achulang ipi kejam do pi basi hangkong ma pulotangte. Ilitum ke labangso Karbi Anglong jongsi kivir tanglo te itum ke chiprong pi chiprong so longle ke hamphek kali ilitum ke. Mo aphi ke itum kithi nangji atatai la kelongle tena. Mo aphi ke itum kithi nangji thiri ante itum ave tena. Pi apot lo Karbi atum la-an ke itum chinilo, kaprek akhei ke itum kaprek akhei ke luti pusita kaprek inglong aso atum ke tang ning isi pen tang dothek. Kaprek akhei atum ke tang adap pen tang dothek. Pilo charli asong atum chingrupo pu penang atum kedamtang apor ning arong chechipilo. Tame harta Karbi atum ning arong chechipi nak asong si manglo. Ta lata Karbi Anglong, Karbi lo charli asong along keklem atum ta arlo chipudak penang lo charli asong atum do pradoi ning choi mede kechokche lam ke chedong nangkokpo. Kechokche ke keja atum pen kaita halaso kachingrum kamukup ke chekoi seroi lok si pini kachingrum. Pini rong asar amei ta pini pini kethom thom dotanglo. Pini lo charli asong Karbi Anglong asong atum pitanglo. Amut pini si kedam lo kan. Lasi ilitum non kapatir pinai abang ke, ilitum Karbi atum chiripi, chiripi ke arlong along ta bangthek, tovar along ta bangthek, nahok le ichok aling ta bangthek chiripi. Halaso achiripi asong si non Karbi akhei along chimukup ponlo. Bokajan nangkon ponlo, Meghalaya pen nangkon ponlo, nahok pen nangkon ponlo si. Laso chiripi abang ke thumpet ta, areng chengakji, thumpet ta chengakji, pulo kangkur chesaket. Tangte itum pulo kemanai ke, non Karbi atum ke. Cheter ami mana ponlo itum, cheter ami. Cheter ami keman pen laso. Ati Kiriti aphan itum kathirvek nangpo ilitum along. Lasi, labangso kachesong non PGR VGR atum si turdet lo pulotangte, Hemprek kehang kachesong atok nangpo lo. Hemprek kehang kachesong atum si turte pulotangte, aphan itum DMK ko akilong lo. Diphu Jalo tu bedi. Diphu Jalo tu kali kurban na kami pen. Chokti, chokti. Kachesong angkung koman itum songja aphan rat si kangdun nangpo. Songja aphan songja atum aphan ahokpet abangke, songja atum si ahokpet ke rat si kangdun nangji. Senangke parli si kem nangkokpo, songja atum aphan si rat kangdun nangkokpo. Jongsi nanglitum chingrumre pulotangte, ne rong nanglutri pu nangkok. Pini nangli jonghe nangli songja poman nangli jonghe party tang nangli jonghe le nangli song tang tame pini non itum ason arat kalau somai along kachetong ajoine si pini kelaso kehai chok. Central Committee ko chipulong chok. Just a single penny lake, only just a chichon me. La-an ta ilitum pachun thekthe atum along jongsi cherapdun thekthe pulote, hala kachesong atum aphan ta aning pe bot dun ri. Nangli jongsi dun thekthe pulote dun dun. Seta hala kachesong atum aphan aning aduk pidun ri. Neli neli dukpik ani silong pen. Ban itum Karbi la-an ke joma. Amuk pi a-party ne pen pupo, amuk pi a-party ne pupo, itum party ne kethi ale. Song le kethi kali nelitum. Nelitum khei si kethi, lasi laso khei kethi ma ilitum hajat pen ilitum ot thip nangji. Party lake pini la dolo para la chelar ko setame Karbi ke pini la. Nemen ne chelar un setame ne Karbi ko bang ne chelar un lo. Mana ilitum chelar un ma? Nangli Terang ako nangli ke Teron. Mo Jilot bang nangli ke Saha. Ali, bo kali mati. Mo nangmen chuan ni bang ke. Pini ya. Gogoi jang lo lai kali. Pini kedo ta Teron lo, kereng ta Teron lo, kithi ta Teron lo, mo amen ta Teron ta Teron lo. Teron ne Karbi mati. Kali ma kalang? Lasi Karbi kumame ini thang along si ilitum chedon thip nangji lapen neli laso ahongjai along karjap pensi neli chinidet. Nanglitum nangkachedo, nanglitum rat ajakong, nelitum chesong rapet pulote la PGR VGR ke hajat akesung le ta kenene, lake chunvekji. Pachunvek nangpo, pachun nangpo. Pachun nangpo. Pachunvek nangpo. Angsusa nangpak nangpo. Chunche tik chesong nangpo. Chesongji ma? Chesongji po. Neli isi achicho slogan hangpo, along nanglitum kadokave ta choningri lo, achicho nangli hangdunlo. Neli no eviction, no rest, pote no rest, pote nangli pudun iknon. Dei, chokji ke? Chokpo. Lasi ilitum, la itum kam keklem along. No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. PGR, VGR longle thangle nangpo. Song Doron Chipu kapin pen Karbi tangte Karbi kachesong pangtang nang ma? Rat kachingrum pangtang nang ma? Rat kachingrum pangtang nang ma? Rat kachingrum pangtang nang ma? No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. Eviction back nangpo, eviction. Eviction nangpo kedi. Kadokave nangpo ke. Lasi neli nanglitum aphan kachingki lailo, lapen neli mo pen alanglitum ta thanlo, lapen neli nang Karbi Anglong East West kedo lapen Dima Hasao Umrongso kedo Karbi aphan ta neli laso hoi pen neli choningrilo. PGR, VGR ke lake tharle vek nangpo. Tharle vek nangpo. Itum amuk hala bang athe aphan kelang seret bola male. Ilitum ke aron nangpo. Aron nangpo. Lasi neli non pen nanglitum aphan choningrilo, malom halahai pine halatum amen en pen jumeme julolo labang punangne, sitame aron dokok apotsi, la aron pen abang ilitum tharle nang, lapen Karbi along kedo an, dak ko-an ma aron re pen kedo atum an abang prapjin pen, solution, eviction is the last. La ilitum kachesong ma la sengkon nangji. Mo pen nangli pulo lapen mo nang puja kok ko. Eviction pu abangke only alarm puchot, notice puchot la ilitum kroi nangne. Pini pen ke eviction lo, pini pen ke hem patong pangcheng lo, panan si ilitum kachesong ingtonpo. La ington nangpo. Eviction setik ilitum chesongpo manipo. Nanglitum rat ajakong dolo tang nelitum ke nepran kami chipi aphan itum ready lo. Political song le kapaphrang kali, Karbi si kapaphrang. Non lahai political nang ho, ne political amen nelitum de same punang koklo. BJP, Congress, APHLC, ASDC le kaphrang kali. Itum Karbi si kamang kethek kaphrang ma kali puta. Karbi si kamang kethek kaphrang ma kali puta. Lasi Karbi bokar si chichini nangji. Hala ke Congress, hala ke BJP, hala ke ASDC, hala ke APHLC, hala le kapithi nangji kali. Karbi tangte Karbi. Nang-ong nangji sevet song baron chipu kapin pen. Itum la Karbi bokar si kaiketa isi dot thik nangji. Neli. Penang apor, aphrang neli chenglo, ton hotel neli. Karbi puke la Karbi Anglong pen Dima Hasao vanvelo. Mane Chhattisgarh along ta Karbi arong dotang ho, Bihar along ta Karbi arong dotang ho, South along ta Karbi arong dotang ho, ada ba, West Bengal along ta Karbi arong dotang ho, pelak avelo. Ilitum ke khei so, lasi dak ilitum along le lapen dak ilitum ke special provision si nangpi. Lasi Sixth Schedule pu ta bang nangji ke nelo. Inglong aso aphan kacherai kom nangji adim pu bang si ilitum aphan nangpilo. Laso nangpidet anta ilitum abang ke no anta yang man bang nangchipi bom pule. Ilitum ke kosonlo. Lasi kadokave nanglitum aphan ta kedo-an. Pini ke kadokave ta isi ning aklong pesa nanglitum abang lo methang methang tangka nelitum ajat nangpi me same halaso nanglitum Karbi pu kachematha apot si nangchiyuk dolo apot nanglitum aphan ta isi neli nangchoningri chuvang lailo, laso amei abang ke pini pangchenglo jutkok labang kalidet nangji, un-an ke ilitum chesong nangji lapen neli dak nanglitum rat angno si nangli chechakanglo, pini ke kachesong kali nelitum ke kecheng pen ta nanglitum kachesong lo si dothiplo, lapen NC Hills a-Karbi, Umrongso a-Karbi ke laso election si tik ke nelitum un-an ajo perlo, arve arni tame, hajat det akisung chechak nangji tame nelitum chechakpo, last lamthe nangchipi tekanglo, Rahul Teron ke la-an si lamthe nangchechaklo, pate tame jangji. Neli amuda tui nepran tame netum chipiye. Seta election tame term term nangpo lake. Jongsi. Choro nang adu iphan sitame, si neli lamthe ingtonpon. Kardom. Lasi alangliphan nang, alanglitum do-an aphan ta pini labangso amei along kachetong Karbi avi pu kachematha atum aphan isi pen ke chorolo, itum ahin pen ning sampiklo, lapen anpar abang ta alanglitum ta bangso kevang lo ya, isi the. Sir, tangte la Karbi Anglong Autonomous Council pen tharle thekthe tangte rat bang pen tame tharle begi. Labang ke tharve nangkokpo. Jongsi alanglitum ahin pen jongsi keklem kapangkre, lapen keklemkle si kethai do pulote Karbi arat si kethursi, labang ke isi angdeng pi klem nangkokpo. Lapen hala Karbi arat thurpak pen jongsi mo hala keklem apor nangleroklo pulo tangte, CM Tuliram Ronghang ta Karbi. Sitame mo ke alangli alongsi adai doji. Amarsing Tisso ta Tisso kur ke Karbi ke. Alangli ta labangso adai abang ke cheparisim nangkokpo. Lapen mo phurkimo along dopo. Pini Karbi atum thurpak pen Karbi atum aman kejor, Karbi atum kapatherak, Karbi atum thurpak pen Karbi atum kar-i ason paplengpe. Halaso along kechokche ke amuka Ronghang atum, amuka Tisso atum, lapen komane amuka jongjong rat charli political party ele atum, komane Kathar sangho, komane lason val dak isi akechokche abangke mo phurkimo along dopo. Athe Karbi kachingrum, Karbi kachebhage nonde nangke. Party pen chephalo, so pen chephalo, tame kachebhage nonde nangke. Lasi laso Karbi atum kachepate song men iri pin along abangke alangtum arjap thek. Ladak pekjam alam abang nangpathepi, komane atum ke tangka endet pu atum ta dolo. Komane atum ke monit nangkekhangdun atum ta dolo. Komane atum ke netum ke Karbi ke, atho na, netum ke tribal, netum ke Karbi along dunde pu atum dolo Karbi angbong ta. Komane ke tangka, ya, ke-entap pu kaningje tap meme heno jak la pirthe son suri lam dak nangpapo aphan ta kaningje atum dolo. Sitame amutpi abangke ladak labangso pini amei pachun abang ta Karbi atum si kachesong, Karbi atum si kepachun. Dak Tata Mobile atum, suri isi isi chirunglo, rong arat rong asar me don phokep chirunglo, jongjong atum ta mane pharo pho suri isi chirunglo, komane inut banghini atum chirunglo. Tame isi ningduk meme abangke Karbi angbong along officer dopik, officer dopik Karbi angbong. Tame officer an ke-ong ta itum lakh isi la der lakh tangka ta, labangso amei pachun der aphan itum papleng un-e. La isi ningduk meme abang. Anuttin Karbi along ta arpu do, tame labangso abang pati. Jasemet abangke lake itum non lake Karbi si kachephak. Komane song kali, ilitum chephaji pu itum ethe alam chinidaklo, bang bang ke pu song mehang pathekvek nangji pu. Party mehang pathekvek nangji pu ta ethe alam klangdaklo. Ilitum Karbi kachephaji aphan ke itum song chepha mehang pathek tik-ai nangne. Lapen anpar abang ta itum song pen klem nangji an klemlo, song ke basan som krailo, un-elo. Party ta dopiklo, asitin a-party netum klempo, netum si ahok pu kepu-an, anuttin ta ningje replo, anuttin basan som krailo si party ta un-elo. Lasi amutpi abangke Karbi si chepharonglo, Karbi hijan, Karbi avi kedo-an, Karbi Karbak aso do-an pusi chepharonglo. Lasi halaso apot abangsi amutpi abangke ilitum non pini labangso kachesong lake Karbi si kachesong, Karbi si karjap, lake komane jongjong komane Rongphar Terang kali, lake Karbi atum do-an atum si pini labangso amei along ke-arjaplo. Lapen labangso kachesong lake PGR, VGR kachesong lake Karbi atum aman apeng alam lerok. Lake ningduk pikhangjang. Ilitum Karbi Recho aphan itum apoho pen chenglok, achoi hongkhor pen chenglok, man peng sik pame, man peng pi pame, ilitum anghoi pi pame pen vangvedet hala ke ningduk piklo. Alangli pini labangso amei along vang pen itum aphan amethang aso aphan aphan cheja nangji pulo. Itum aphan nangthan nangmum nangji pulo. Itum aphan nang-ot nang-ot het pensi nangtum lamthu lamdok pen itum aphan nangpakeng nangji pulo. Tame Karbi Recho vangvedet ke lake ningduk piklo. Lapen Karbi Recho ke vangvedet komane komane kipulir, komane mane kekhang kabor-i do, komane kaprek bidi langno pen keklem do, hala ke itum birta longlo. Lasi labangso along ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, lapen Karbi Anglong anglong political party do-an atum ta, regional party atum no, APHLC no, APHLC no, alanglitum along ta labangso thedung akedok chedo pini labangso amei. Athe pini political party do-an atum ta labangso ajakong abang ka amei abang kapabom aphansi kabor-i, lapen labangso amei padodede aphansi bor-i. Lapen amutpi abangke ethe alam abangke lahelo, pini ilitum labangso kachesong, labangso kachesong along abangke ilitum jasemet pen abangke ethe alam chini-iklo, aphong tin Karbi atum aphong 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 kachesong ta kelele ke kaprek kali, methang abong ekeng kachartheng ajoine. Party atum methang kachebai, party atum methang dungdung ale, party hijan abong ekeng kachartheng ajoine si pini Hemprek ta longledetlo, pini chun achun chedetlo, lasi pini Karbi atum nangkevir tiang deng si dokoklo. Ilitum ke bang rat cheto cheto kai do Karbi aphan pusi chophapo. Prekjam a-party along klem abang atum ta ladak do, avepin boli, APHLC atum ta ladak do. Sitame party pen central pen songjapo keja atum abang rat aphan kapamanghu kapamanglo aphansi klemrong. Ladak KSA atum ta do, dak prekjam a-party along keklem atum ta do. Sitame party along kejavek kejavek atum ahin pen lahai kaprek bidi langno pen methang jongjong ale aphan, party ale aphan matharong pen labangso kachesong abang kapabom, lapen alang penang asong abang ke methang ahin pensi anuttin a-party ta labangso rat chari ale aphansi matharong, lapen PGR VGR issue ta ka-hijack det pen party ahin pensi keklem aphan kachesik. Lal jala halaso angdeng news nanglerok tanglo pulo tangte PGR VGR kachesong ke ladak si kebomlo ahok pen. Non ateng ke tharlepo pusi Karbi Anglong Autonomous Council ke pulo. Sitame chobaipiklo ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum. Lasi ilitum ahin pen abangke jongsi emek hini pen theklongle tik, Karbi katharle hem kaperi kaparu eviction asai angdeng keklem chengke tik abangke ilitum ahin pen kechesong bompo lapen arjap thipo lapen pini sitame ilitum Chief Minister lapen Governor aphan ke ladak pusi isi memorandum pen pajirpo. Halaso memorandum kapajir komane song kali abangke Karbi pu hem si pini labangso memorandum abang ta pajirpo. Labangke memorandum itum DC arideng si pajirji, DC ahin pensi Chief Minister along kapajirpo. Ladak si chophaikpo, ladak si DC aphan chophaikpo, dak pensi alanglitum pen pipon. Lake jasemet pet laso amei. Alanglitum ke ilitum methang jungtung party ale lo donai pusi mathadet. Kachesong chunangji pu kali. Party ale donangji lapen party a-issue si manver nangji pu atum ke, atum akemang. Halaso apotsi jasemet labangke mei kapabomji aphansi kali neli kalang alam ningkelo. Sitame labangso achatai pen alangtum pupelo, theke dak ke Karbi kachingrum si achatai apot. Alangli badule ningkenoi, alangli Karbi. Lapen alangli Karbi apotsi ilitum jongjong me kachiningri abang lapuson rat aphan kethan tap jibuk tap kalidet pen. Alangli jongjong ta ladak abang pen jongsi arjap rap pen klem asonte ansi mei abang ali racham do-i pulo. Ansi rat aning theji pulo. Ansi rat chetoji lang pulo. Labangso amei nangtum kachesong abang dengpo, nangtum labangso kachesong pen nangtum party keseng ko lapuson amei ma. Labangso party amei, labangso senior nangtum pini dak kopi ke matha, mane kopi lo matha. Laso aphan ma itum Diphu along dai isi ahir dosak lapuson kangthur itum kachesik do. Diphu along dai isi ahir dosak lapuson kangthur itum isi kachesik do, lasi ko-an nong itum pangtang un-e labang ke itum apor si thanpo. Karbi atum ko-an aning pung thek ma, Karbi atum sokpun ameson alomso lapu ame karuru de mep choki ma, lake Karbi atum alongsi dopo lapen kachesong chundet ta Karbi si aman peng dopo, Karbi song chunchedet abang ta Karbi atum therak nangpo, Karbi atum ajakong si bop nangpo. Lalo. Lasi anuttin Karbi atum along ta arpu do-etlo. Karbi amei along nangchetong Karbi do-an aphan ke neli thevet si pupo, alanglitum aphan nelitum choro lo sitame, choro pu sitame alanglitum arpu dolo. Labangso khei aphan isi anujok pi ason kapaman pen karjap thi aphan abangke asi angtong kachepado aphan anuttin a-Karbi along ta arpu dolo apot lake do nangpo, aphrang si kedo nanglang pulo, non ke derong chotlo. Lasi alangliphan nang, alanglitum do-an aphan ta pini labangso amei along kachetong Karbi avi pu kachematha atum aphan isi pen ke choro lo, itum ahin pen ning sampiklo, lapen anpar abang ta alanglitum ta bangso kevang lo ya, pu isi thet. Sir, tangte ta Karbi Anglong Autonomous Council pen bangso tharle thekthe tangte rat bang pen sitame tharle vekji ma. Labang ke tharve nangkokpo. Jongsi alanglitum ahin pen jongsi keklem kapangkre, lapen keklemkle si kethai do pulote Karbi arat si kethursi, labang ke isi angdengpi klem nangkokpo. Lapen hala Karbi arat thurpak pen jongsi mo hala keklem apor nangleroklo pulo tangte, CM Tuliram Ronghang ta Karbi. Sitame mo ke alangli alongsi adai doji. Amarsing Tisso ta Tisso kur ke Karbi ke. Alangli ta labangso adai abang ke cheparisim nangkokpo. Lapen mo phurkimo along dopo. Pini Karbi atum thurpak pen Karbi atum aman kejor, Karbi atum kapatherak.